Baengh orn nyei mienh muoz-doic, zorqv yietv taux zungv mienh muoz-doic, meih mbuo oix zuqc longc deix noic caux yie benx deix doic. Yietc ziuh ziuh nyei muoz-doic, ga'gaengh ka'ndau. Ih hnoi daaih mv jiex dapv wuov nziaaux-laangh, mienh muoz-doic, cie nziaaux-laangh nzengc loh, yuoqv gau fungc loh. Dapv nziaaux-laangh, mv maaih nziaaux-laangh naaic, yiem zuangx deic-bung yuoqv daaih naaiv mv zeiz hungh hec sic, mienh muoz-doic. Mv go haaix taux maengx taux janx dapv wuov nziaaux-laangh wuov. Mangc gaax, mangc gaax naaiv lungh ndiev nyei jauv-dauh lungh mueiz haaix nor. Dingh jienv dangh singv hnangv mingh, mienh muoz-doic. Mv maaih go taux lorqc. Janx ndau wuov, zorc jauv janx ndau wuov. ไปเลย ไปเลย Jiex mingh mangc gaax. Mv go lorqc, muoz-doic, maengx taux lorqc. Mangc gaax, dapv zuqc mbu'ziex. Youh biei ndorn biaa ndorn, mienh muoz-doic, youh aah. Kungx faaux hnangv naaiv njiec. Youh naaiv faaux gauh camv, mienh muoz-doic, jaax gorngv youh njiec naaic, maaih deix ninh njiec i hnoi hnangv aqv. Buo hnoi mbuo gorngv youh njiec nyei laaix, dangh ninh faaux mingh yiem nzengc ziangh hlaax nyieqc nyei, goiv ga'naaiv naaic, lopv daic mienh hnangv. Mbuo buatc haaix, meih mienh muoz-doic jangx deix fai? Youh njiec daaih ziangh hlaax nyieqc nyei, yie gorngv naaiv lungh yuoqv lungh naaiv oc. Maiv buatc jiex nzeiv, 10 hnoi yaac mv buatc jiex oc. Ninh njiec daaih dien hnangv oc. Buatc youh njiec nyei, dangh mbuo niouv, niouv ziangx yietc tongv youh da'nqaang mingh taux wuov youh duqv aengx faaux nyei aqv, mienh muoz-doic. Mingh baeqc lorqc. Deix jauv naaiv hiuv duqv loh. Gorngv mv zuqc loh. Taux loh, mienh muoz-doic. Taux yie dapv wuov nziaaux-laangh norm dorngx ndongc naaiv loh. Naaiv norm biauv naaiv, naaiv norm dapv jienv mv zeiz naaic. Koi yangh nqorngv fai mv koi naaic. Dongh norm biauv naaiv muoz-doic dapv nziaaux-laangh naaiv. Ok. Caux jienv bieqc mangc gaax oc. ไปเลย ไปเลย Jiex mingh mangc gaax. Mv go lorqc, muoz-doic, maengx taux lorqc. Mangc gaax, dapv zuqc mbu'ziex. Youh biei ndorn biaa ndorn, mienh muoz-doic, youh aah. Kungx faaux hnangv naaiv njiec. Youh naaiv faaux gauh camv, mienh muoz-doic, jaax gorngv youh njiec naaic, maaih deix ninh njiec i hnoi hnangv aqv. Buo hnoi mbuo gorngv youh njiec nyei laaix, dangh ninh faaux mingh yiem nzengc ziangh hlaax nyieqc nyei, goiv ga'naaiv naaic, lopv daic mienh hnangv. Mbuo buatc haaix, meih mienh muoz-doic jangx deix fai? Youh njiec daaih ziangh hlaax nyieqc nyei, yie gorngv naaiv lungh yuoqv lungh naaiv oc. Maiv buatc jiex nzeiv, 10 hnoi yaac mv buatc jiex oc. Ninh njiec daaih dien hnangv oc. Buatc youh njiec nyei, dangh mbuo niouv, niouv ziangx yietc tongv youh da'nqaang mingh taux wuov youh duqv aengx faaux nyei aqv, mienh muoz-doic. Mingh baeqc lorqc. Deix jauv naaiv hiuv duqv loh. Gorngv mv zuqc loh. Taux loh, mienh muoz-doic. Taux yie dapv wuov nziaaux-laangh norm dorngx ndongc naaiv loh. Naaiv norm biauv naaiv, naaiv norm dapv jienv mv zeiz naaic. Koi yangh nqorngv fai mv koi naaic. Dongh norm biauv naaiv muoz-doic dapv nziaaux-laangh naaiv. Ok. Caux jienv bieqc mangc gaax oc. Yie dapv ziangx ga'laangh fai laangh, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, ih wuov tie zoux naaiv, copv jienv nor naaiv, zoux nyei wuov naaiv, nziaaux-laangh. Ziangx nor bun nangh nyaanh wuov. Janx tie zoux naaiv. Pei dangh nyaanh janx. Naaiv gu'nyuoz naaiv ninh zoux. Daaih tengx mueiv wuov, mueiv ziangx lorqc. Dangh nyaanh bun gu'nyuoz. Dongh naaiv naaiv ciev ziangx ga'naaiv. Is it cold? Is it cold now? Mangc gaax janx wuov, namx fai namx nor janx hnangv hnangv gorngv. Mangc gaax. Ok, duqv namx loh, muoz-doic. Bungx jienv zoux zoux nyei nor loh. Namx nor kouv nyei loh. Maiv naaiv nor mv haih mienh loh, muoz-doic. Mv zuqc laangh nyei. O, janx duqv bungx jomc nyei naaiv naaic. Zuqc hnoi nzuonx loh, muoz-doic. Zuqc m'sieqv dorn nyei gu'nyuoz. Cuotv daaih liuz mbuo nzuonx. Jorm hnoi, muoz-doic. Ziux ziux nyei. Mingh mangc gaax laangh fai laangh hiuv loh. Jangx seix hnangv laangh nyei. Gaax laangh aqv. Laangh laangh nyei hnoi duqv daic zungv maiv haaix nor. Topv liuz nziaaux laangh, bieqc taux janx nyei hei deix muoz-doic, maaih wuom wuov. Topv jienv nziaaux laangh liuz. Maaih duqv ga'naaiv ga'naaiv. Yie daaih nyanc deix i nyungc ga'naaiv muoz-doic. Dangh mingh mangc ngongh muoz-doic ih hnoi naaiv. Ga'naaiv maaih nyungc ga'naaiv naaiv. Baac jiex bung ga'naaiv maaih nyungc ga'naaiv. Mbuo mangc gaax. Uv, maaih jaux muoz-doic. Maaih jaux maaih ga'naaiv yaauc dingc loh. Ga'naaiv camv haic. O, ga'naaiv ndaang la'haaix niaa. Ga'naaiv ndaang zuqc longc mv zeiz? Ga'naaiv ndaang mv zuqc longc. Ga'naaiv ndaang aqv. Njang hnoi mborqv ngongh aqv, mienh muoz-doic. Ih hnoi mborqv ngongh. Mborqv ngongh zoux nyei gox nyei 100 hnyangx zoux seix hnoi. Ih dangh yie mbuo mingh mangc ngongh. Yie daaih dapv jienv nziaaux laangh liuz aqv, yie mingh mangc dangh ngongh liuz, zorqv nyaanh maaiz jienv ngongh liuz, njang hnoi nziouv nyei daaih mborqv ngongh. Ndoih beuv, niaa, ndoih beuv niaa, ndoih beuv. Maaih lai jiou mbu'ziex ga'jiou. Jiou biei ndorn zinh ndaangc buo ndorn naaiv, biei ndorn nyei. Nyungc fai jaax nzengc muotv daaih. Nyungc jaax nzengc. Gorngv, fai mbuo mingh mangc ngongh loh muoz-doic. Zanc yie mangc daaih saau daaih janx nyei hei liuz maaiz. Maaiz duqv ga'naaiv. Maaiz duqv mbuo naaiv nyungc ga'naaiv. Tei mbuo mingh cuotv mingh liuz mingh mangc gaax ngongh haaix nor. Maaih zingh nyungc mbiauz nyei muoz-doic naaiv. Gamh deix naaiv ndingh guaix hlo gauh. Whole big one. Big, big, big one, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, nor clip buangh mbuo nzengc jomc naaiv loh, laengz zingh guangc ziouc mangc. Mbuo mangc mienh dauh dauh sin daaih wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naaic. Buangh mbuo zinh norm clip. Laengz zingh mbuo zorqv like, zorqv share, zorqv subscribe bun oc. Ok, buangh mbuo zinh norm clip, baengh orn nyei zungv.